Bismillahirrahmanirrahim. Wa illam yamna'u itlaqan ismul ma'i alaihi bi an kana taghyirihi bi tahirin yasira au bima yuwafiqu ma'i fi sifatihi wa qadiran mukhalifan wala yaghayyiruhu fala yasalba tuhariyatihi, fahuwa mutahirin li ghairihi, wa hakidha bi qaulihi, qul khalitahu an tahiri mujawiri lahu, fa innahu baqa ala tahuriyatihi walau kana taghyiru katsira. Wa kaza taghayyiru bi mukhaliti la yastaghina ma'i anhu qataini wa tahalba wa ma fi muqarrihi wa muharrihi wa mutaghayyiru bi qauli makasu fa innahu tahurin. Maka jika hana beurubah itlak nama air di ateuehnya air, deungon bahwa na lah beurubah ianya air deungon nyang suci, nyang seudikit, atau deungon barang nyang supa, nya barang akan air pada sifatnya air, dan kuasa ianya seurang akan beubeda, dan hana beurubah ianya air, maka hana isaleb akan sucinya i, fahuwa, maka beurmula ianya air itu menyucikan bagi selainnya i. Dan geupeulihara deungon kheun nya teungku akan lafai khalitahu daripada suci, dan daripada suci yang dapat dipisahkan baginya air. Fa innahu, maka bahwa sungguh ianya air itu kekal di ateueh peusuci. Dan jikalau na lah beurubah itu nyang banyak, seperti beurubah deungon teukaya nya air, anhu nibak nya i, seperti tanoh dan lumut dan barang pada teumpat deueng nya i, dan barang pada teumpat deueng nya i, fa innahu, maka hana beurubah, maka suci dah i. Dan ai mustakmal nyang mustakmal nyoe hana beurubah itlak nama i. Itlak nama i jih hana beurubah mantong lagée soe. Berarti beurubah i tersebut, nyang i tersebut hana beurubah itlak nan jih. Adakala nyang meujampu deungon beunda nyang suci, nyang meujampu tersebut deungon niet, atau deungon barang-barang nyang dapat tapeupisah lé geutanyoe. Meujampu i tersebut, i nyang suci nyan meujampu deungon beunda nyang suci. Nyang beunda nyang suci nyan meujampu jih deungon cara seudikit dan jeuet tapeupisah. Dan nyang meujampu barang nyang meujampu nyan, yaitu nyang seurupa deungon sifeuet i. Beunda nyang meujampu deungon i, yaitu beunda tersebut seurupa deungon sifeuet i. Teuh sifeuet i, yaitu bau nya i, warna, dan rasa. Adakala meujampu ngon sama warna, adakala i putéh, meujampu ngon sama-sama putéh, maka i nyan hanjeuet seubab runtoh suci. Apabila meujampu lagée haba bunoe, maka i nyan meusucikan bagi seulaén i, jeuet suci bagi nyang laén. Oke, kan? Nyoe nyang pertama di dalam Jurumiyah na bab awamé nawasikh. Awamé nawasikh na lhée. Kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha, zanantu wa akhawatuha. Jinoe nyang lôn keuneuk tanyong, Bi an kana taghayyuruhu bi tahir yasiran. Kana nyan buet jih peurafa isim peunasab khabar. Nyang lôn keuneuk tanyong jih khabar kana nyan pat? Yasira. Yasira nyan keu khabar? Khabar kana. Keu khabar kana. Ci neuulang makna sigoe teuk. Dengan bahwa berubah ianya air dengan yang suci itu sedikit. Saboh teuk, yuwafiqul ma'a. Yuwafiqul ma'a nyan meunyoe dalam matan bina, peue bina? Habéh watée. Hana teumeung jaweueb. Nyan bina musyarakah. Ya Allah.